Tuhan, ras-ras kami ngataken bujur uga Kam jumpai teman senina kami, turang senina kami si Kampung Antara nari. Banci tandena maka Kam me Yesus Dibatana, janah banci pe ibahanNdu perubahen si mbelin i bas kegeluhenna. Erkiteken Kam Tuhan si enggo ngalemi dosa-dosana. Bujur kataken kami man baNdu, bas kuta enda pe banci begi kami, kerna Kam Yesus Dibata si tuhu-tuhu. Kam Yesus si mate, guna nggalari utang dosa kami, gelahna banci dosa-dosa kami la itaktaki Bapa si ni Surga. Kentisik nari tole begi kami kataNdu, pasu-pasulah kami, gelahna banci ka iangkai kami, itandai kami Kam Yesus, si nggit mate guna dosa-dosa kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Ya, siterusken ka ngoge kata Dibata, e me i bas Roma nari. Adi Pustaka Si Badianta babandu, banci ka nge ibukandu i bas Roma pasal 3 ayat 23. Tapi adi la babandu, bas kertasta pe lit, bas layarta pe lit. Sinen adi judulna upah dosa e me kematen. Kuta enda upah ku juma ngemosa kai? 70.000. Adi taneh Karo 100.000. I jenda 70.000. Jadi lit upahna me? Engkai maka sialoken upah bande kita erdahin juma temanta upahta 70.000. Jenda ndai upah dosa e me kematen. Lit ka kepe upahna dosa enda. Sioge lebe i bas Roma pasal 3 ayat 23, sada dua. Ya. Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Ya, si penggel duaken enda, kerina manusia enggo erdosa. Kerina manusia enggo erdosa. Anak-anak enggo erdosa. Kalak si enggo dewasa erdosa. Kalak si enggo metua enggo erdosa. Diberu enggo erdosa. Si dilaki enggo erdosa. Kerinana enggo erdosa. Kam kalak perdosa nge? Bage nge? Ue. Ban terbereken Tuhan nge pengertin banta. Adi aku nai, kalak bujur kuakap bangku. Oh, eme. Aku bujur ateku bage kepe ban Iblis ndai. Ih, enggo kandu aku tamat guru agama, kalak bujur kuakap bangku. Labo aku nangkoi teku, lo aku perubat-rubat teku. Ue, barang kalak nge la aku tangko, tapi ku Dibata enggo me aku kalak perdosa. Sioge sekali nari, kerina manusia enggo erdosa, sioge saja lebe dua, ya. Kerina manusia enggo erdosa. E maka di manusialah enggo merdosa kerinana, bage ri? Enggo erdosa kerinana. Lanai lit sada pe si la erdosa. Nah. Janah seterusna ikatakenna, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Lanai bagi si iarapken Dibata ndai kita. Ban enggo kita erdosa. Ya. Sempat denga kin nge ndia lit gambar-gambar enda ntah kuga da teku ka. Bas layarta saja sinen, si pegalang coba gambar si de. Enggo galang, lanai tergalangen. Idah? Ue gambar lit ka ngena kertas deh, tapai sikapen bas kertas, enteken je. Jadi saja. Ue ya. Jadi enda me gambar pusuk manusia, hati manusia, nina gere. Jadi, ban enggo erdosa ndai, ya, enggo ipepentangken Iblis me mata rohanita ndai. Ame dah ndua lidah kadihna, tak kuat gini dah ya. Apa kan rusak apa lidah ka? Bas layar? Oh, begenis. Terang ja. Oh. La pedaya jos kam sekali nuduhken asal enggo kubelasken. Ue, jadina bagenda me pusukta ndai ban enggo kita erdosa, enggo gelap. Engkai maka bage, ban enggo erdosa e maka enggo gelap, e maka bagah me enggo tabiatta ndai. Sidah ka gambar serigala. Adi serigala gua? Nangko. E maka nasi tangko pe taruk kalak. La cakap masalah. Janah enda ka gambar nipe. Nipe enda melambangken kai ka? Nipe erbual, mo gere? E maka enggo erbual kita. Lit ka seterusna ka enda gambar harimo. Adi harimo gua? E bage kata MC-ta ndai bage, ngamuk, merawa, rampang. Bage me kita enggo tabiatta ndai, biakta ndai ndarat bas kita nari. Enda lit ka kura-kura. Adi kura-kura gua ka? Malas mo gere. Weh, malas ku kerinana. Ngerana kita bage pe lit bage. E mis kal bunikenna takalna ku bas batok nah. E bage me kita ban enggo kita erdosa ndai. Lit ka gambar babi, gua ka? Gua nindu? Weh, medem te nusur bage. Weh, malas. Oh. Nje gua ka ndo di babi mania. Weh, kecap-kecap mina. Ukurkenna nge ka nduk kiri kaus ne. Kiri kaus ringe me ge. Kiri kemukan. Ue, ula me ka kam pekape tekai kar kubelasi. Ue, lanai ukurkenna soalna. Beltekna besur, beltekna belin, besurina. Oh. Bana ngencukurkenna, la ukurkenna gua kari anakna rumah, anak sekolahna. Weh, soalna kediakriken saja kerina sekai bas gaju de. Bage kua ka enda. La ukurkenna kai kari belanja rumah. Ah, kambing. Adi kambing gua? Nado bage, weh, tegu pe la tertegu. Weh, ikutken pe la terikutken. Nado keras kepala. Weh, ia ncet akapna si benarna. Wah, serigala. Adi serigala gua? Sombong wage re, jegir gua kin wage, kitik kal nge dagingna wage. Tapi adi begina jelma, mis kal kirbangkenna buluna si mejiliang. Ue, burung merak, iya. Ue, la serigala. Dah kam, kai pe ningku enggo wewendu me. Enggo tuhu kerina atendu. Ula, uka kepe banci bage, banci kang salah kepe enggo belasi. Kurang terkang gua kam. Ue, jadi bage me kita enggo lit bas pusukta, bagenda me enggo tabiatta ndai, ban kita enggo erdosa. Ha, kerina manusia enggo erdosa. Kam lit nge bagah ndai tabiatndu? Tah labo? Lit, berarti tuhu enggo aku enda kalak perdosa, Enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata. Labo Dibata erbahanca bagata biatta. Tapi dosa ndai. Ya. Em lebe sada lambar e gambar talang lit piga-piga lambar nari. Ue, siarapken kita jumpa denga kita terus kutata enda, gelahna banci terdauhen. Erlajar kita ku bas Pustaka Si Badia, gelah lit perubahan bas geluhta enda, oke? Ncah sitadingken pe kari doni enda berubah nasibta. Lang adi enggo erdosa upahna kari neraka. Tapi adi sitandai Tuhan Yesus, berubah nasibta upahna kari surga kegeluhen si rasa lalap. Sanga ta doni ndai, mantap kuakap kata Bapa Rani enda. Labo pernah kami kelis nina, kepeken kelis jenda gawah-gawah me. Labo pernah gawah-gawah suami istri bage kuakap. Adi kutata kelis ningen, ndadak. Oke. Enda enggo kelis-kelis ras dua-dua bage. Engkai enggo berubah ban enggo sabar ndai si ngiani pusuh enda. Mengeri kak ndu sada rumah. Sada minggu la siperkuanen. Payo kata Bapa Rani ndai, untung kak la tamana racun e nina. Lang racun bengkale kak ndu tama bas nakan e. Man kita leben bage. Tadingken nande Rani tamana racun bengkala ku bengkau. Man Bapa Rani mamis nge min ndai. Mate. Ue, pangkakam geluh la siperkuanen. Ue, ndeharas perbulang racunina lah kari. Cepat-cepatlah reh ku kata Dibata, erlajarlah bage. Gelahna banci lit perubahen bas geluhta enda. Sinen ka ogenta ndai. Enda bas Roma pasal 5 ayat 12. Sioge ka anjar-anjar sada dua, ya. Dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Janah dosana e maba kematen. Erkiteken si e kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak enggo erdosa. Ndai, bas Roma pasal 3 ayat 23, kerina manusia enggo erdosa. Anak kitik pe enggo erdosa. Enggo. Bas bertin denga pe kita enggo erdosa, enggo bas bertin nandeta kita enggo erdosa. Jadi janari e, bage re, dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Sinen gambarta ndai. Enda bage. Arah sekalak manusia ise kin? E me arah nini bulangta Adam ras Hawa. Nina Dibata, "Ula panndu buah batang kayu si lit i bas tengah-tengah taman enda." Panna kang tah lang? Panna. Nina Dibata, "Adi panndu la banci lang mate kam bas wari e." Jadi, mis nge sanga ikuburken Adam ras Hawa, nca panna ndai? Langa bo kuburken kulana ndai, tapi enggo sirang ia ras Dibata, enggo rubat ras Dibata, banken enggo langgarna kata Dibata ndai. E me upah dosana ndai. Gelgel teman ras Dibata, ban enggo panna buah larangen ndai, enggo sirang ras Dibata. E maka pelawes Dibata bas Taman Eden ndai nari. Jadi, dosa enggo ngelangketi kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. E maka asal manusia ia enggo babana dosana ndai, enggo erdosa. Uga kita tubuh si baba berunta merganta, bage me kita enggo kalak perdosa, enggo otomatis kita kalak perdosa. Engkai? Erkiteken nini bulangta Adam ras Hawa. Ma amin ngeri, Enggo tehndu ja nari rehna dosa ndai? Ue, arah Adam ras Hawa. E maka enggo ndai, tabiatta ndai pe bagi si ndai me ndai kerinana, ban enggo kita ndabuh ku dosa. Ya. Jadi, dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Janah dosana e maba kematen. Kai kematen? Ah, upah dosana kematen, pelawes Dibata bas Taman Eden nari. Enca kari tadingken Adam ras Hawa doni enda, la ka ia ras Dibata i Surga, tapi i neraka itutung rasa lalap seh rasa lalap. Engkai? Ban enggo erdosa ndai. Nggit nge kam nca kam mate la ras Dibata? Lang me bage ue. Jadi nca idilo Tuhan kita, ras Dibata ndai min kita. Enggo ndai kita erdosa, banci kin kita bengket ras dosata ndai ku Dibata? La banci. Iya. Jadi, dosa enggo ngkenai kerina manusia ras kalak manusia, janah dosana e maba kematen, ban enggo ndai erdosa, ah, kematen sirang ras Dibata pelawes Taman Eden nari. Nca idilo Dibata ka kita bas doni enda nari, la ka ras Dibata kita, tapi i neraka. Erkiteken si kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak enggo erdosa. Sada ayat nari si nen bas layarta ndai. Enda bas Roma pasal 3 ayat, Roma pasal 6 ayat 23. Sioge ka anjar-anjar, sada, dua, ya. Sebab upah dosa kematen, tapi pemere si ibereken Dibata man banta, e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadan ras Kristus Yesus. Kai nde upah dosa? Kematen. Kai kematen enda? Enggo rubat ta ras Dibata. Jadi doni enda denga pe kita la Dibata e teman. E maka bage si ndai me tabiatta. Ban enggo kita erdosa. Upahna kematen. Ujungna kari bagi gambarta nderbih api neraka. Tapi lit pemere Dibata. Pemere Dibata e me kap kegeluhen si rasa lalap. Dua enda talangi la cupingta, upah ras pemere. Adi upah ban enggo silakoken, si dat upahna, me bage ri? Ban enggo ndai kita ngemo, upahta 70.000. Adi pemere wa? Ue, la ndai ban lit si ban berekenna, me bage ri? La ban lit si ban, la ban kita mehuli. Tapi ban berekenna. Kai pemere Dibata ndai? Kegeluhen si rasa lalap. Kai kin kegeluhen si rasa lalap enda? Kaya. Uga nindu, kam ndai si lampasna kereh. Beru kai kam lanai kuinget. Ue. Beru Tarigan, ue. Si nukur kam? Nah, lanai kal kutek. Ue, aku beru Ginting, si nukur aku Tarigan. Oh, malah lanai kal seta bage ya. Adi ningku ka aku men, kalak Ginting ndai, kam eda ningku bage. Tapi ne, enggo ka je kam erek Tarigan. Isi dedandu. Wah, kam ndai si lampasna ndai telu kalak kam e. Upah ras pemere. Kai kin pemere Dibata ndai? Kegeluhen si rasa lalap. Kai kin kegeluhen si rasa lalap enda? La mate-mate. Uga la mate-mate enda? Sanga kita doni ndai upah dosa sirang ras Dibata, enggo erteman kita ras Dibata. E maka nca sitadingken pe pagi doni enda ras Dibata nde ka kita i surga. Enda me upah ndai dosa kematen, pemere ndai e me kegeluhen si rasa lalap. Jadi, labo terjeng eragama kam ajari kami. Adi eragama, enggo lit kerina agamata. Enggo lit, sebab negarata negara Pancasila. Jadi, erkai kam ajari kami, gelah tek kam ku Tuhan Yesus si lit bas Pustaka Si Badia enda. Gelahna sanga nggeluh datndu pengalemi dosa, datndu perubahen bas geluhndu ndai. Janah nca tadingkenndu pagi doni enda ras Dibata nde ka kam i surga. Mage bibi si mejuah-juah. Ue, kam enggo metua mage ri. Ue, ya. Permenndu, kakndu aku bibiku kok kam gelahna rasta pagi jah ndai surga. Enda nge tujunna KKRT enda. E maka reh ning kami, bicara nanta merincuh nge lit anakku enda. Terdauken ia merincuh erlajar ku Pustaka Si Badia enda. Ku jendalah kita seminggu sekali ah. Makanya. Uga di rumahndu enda kita, nande ponden iki. Oh, meriah kal ukur kami eda nina. Ras ngoge ku jenda, ise kin Tuhan Yesus ndai, gelahna tandendu, gelahna banci ka datndu, nanamna uga erkiniteken. Kami pe nai bage kami ka nge, ban reh ka nge si erberita. Si ngajari kami ku Pustaka Si Badia enda, maka enggo dat kami nanamna bagi nina MC ta ndai, ban enggo meriah nge ukur kami, maka enggo seh kami jenda nina. Lang ia labo pandita. Malang ari? Ue, ia guru ngajar nge ia. Bapa Rani ndai pe maluken pandita. Lang, ue, si nderes nge ia. Tapi ndai, enggo ka baba nande Rani ka cimpa ning aku deh. Engkai maka bage, ban enggo meriah ukur, lang labo suruh. Maka sengget kami ndai. Enggo ka baba nekaningen, enggo ka baba pertiga panak nari ka wajib. Baba nakaci pe, uga maka enda enggo erlumba-lumba ateku, engkai maka bage kandu? Ban enggo datna nanamna, meriah ukurna, kai ka aku bantena. Oh. Maka nande Rani ras bapa Rani balik puncak kanindu ndai. Aku ne. Aku, iwe, kue ku kuta kami lit ka peraku ne ni. Kepeken balik puncak e kepe antara ndai. Lang kami bulan 12 sange ku joh kang kami khotbah kundang kalak enda. Maka deher kepe. Jadi, gelahna kam pe si kuta perteguhen enda, dakndu ka min nanamna erkiniteken. Maka kami sanga ku kampung antara, ndauh pe kepeken ku tengah sawit enda, lit kang kepe je kalak si selamatken Tuhan ning kami, em kesan kami mulih. Ndauh enggo bentasi tapi teruh acem enda pe taci mucuk, seh kang kepe tan Tuhan ndai kelengisa. Jadi, upah dosa e me kematen, enggo otomatis sialoken. Pemere Dibata ndai kegeluhen si rasa lalap ndai, adi pemere gua akapndu maka seh man banta. Adi nggit kita ngalokenca, e maka seh man banta. Adi upah ndai, otomatis, endi upahndu ndai, nak, nina nge kari, bage ri. Adi pemere ndai, adi sialoken, seh man banta. Enda me kuakap kerna ayat-ayat hapalenta enda. Rende kita sipuji Tuhan, ence nonton ndai kita? Ue. Rende kita, ence nonton kita, ence sibegiken ka kari tik nari kata Dibata, bage ri?